Dek vloaz ouzh Gwiseni. Petra emaout o vont da lavaret? An dañvad hag ar, an dañvad hag ar bleiz. Un dañvadig er dour, en ur vazhig en dour. Daou zo eur un eur panell, ur breizhad Hag e tired ar bleiz kozh, lemm eus an amour e gof. Te, emezañ, loen e gouz, ha ma den eo abonant, Louz an dour, ne c'hellan ket, me zo izeloc'h en dour-red. Eñ, ouzhpenn, bremañ zo gwall, ma emañ aet a-bep O tamañ bremañ zo bet, me ne oan ket ganet c'hoazh, da goulz neuze, rak me oar. Me n'em eus na breur na c'hoar, neuze emañ da dud. Ha dougen en ar brezel, ha lamm war an hini mat. Hag un drev e-kreiz ar park. Komz d'an dañvad penn-kornig, komz d'an dañvadig mat. Neuze, piv deus dibunet an dra-se? Klevet ho peus? Herri eus Gwiseni. Neuze, Herri zo amañ. Setu, me eo un tammig kosed. Setu, neuze, Herri zo vont bremañ da, da lavaret ar fablenn-se neuze. Hein, aze ho peus klevet anezhañ. Enrollet eo bet. Bremañ e tisplego Penaos e oa bet graet neuze an enrolladennoù-se quoi. Me zo ganet e bloavezh 1950 e Gwiseni. Hag bet enrollet ar fablenn-se e oan dek vloaz, heñvel ma peus klevet. Hag Visant Seite eo en deus enrollet an dra-se evit Radio Quimer. War Radio Quimer e veze klevet a bep seurt kontadennoù, kanaouennoù, hag a-wechoù neuze ar re ar re a zo da bet ur priz bennak e konkourioù ar Bleun-Brug. Piv a gemere perzh e konkourioù ar Bleun-Brug? Evel-just an dud a volonte, ar vugale a volontez vat hag a veze goulennet diganto gant kelennerien ar skolioù pe beleien da oa, me oa da poent-se er skol anaout, hein, hag e oa Job Seite, breur Visant neuze, hag a oa kelenner e skol anaout. A-hend-all, ar gelennerien all, ar skolaerien all ne reont ket kalz a van eus ar brezhoneg, hein, nemet e oa unan, hag ivez a-hend-all ar seurezed a rea ivez, hein, ne oa ket an dud a-enep ar brezhoneg, met pa veze tu da ober gant ar brezhoneg e veze graet. En oberennoù ivez e veze bep an amzer c'hoazh d'ar poent-se prezegennoù ha sarmonioù e brezhoneg evit ar pardonioù bras. Setu penaos e tremene neuze ha penaos e veze aozet an traoù. Ben, kaieroù ar Benbrug a veze embannet neuze div pe deir gwech ar bloaz. Hein. Goude an hañv e teue er-maez ur c'haier gant ar re hag o doa bet ar prichoù evit ar Bleun-Brug a-raok. Ar Bleun-Brug a veze penn-kentañ an hañv, da fin ar bloaz-skol pe penn-kentañ an hañv. Hag e veze neuze ivez kinniget an danvezioù nevez hag a oa da bleustriñ evit ar Bleun-Brug ar bloaz a zeu. Bloaz goude quoi. Setu E vez neuze desket an dra-se, me a zesk un dra en ur ziwall ar saout, pe en ur distreiñ eus ar skol, hag d'ar poent-se neuze d'ar Yaou e asante Job Seite neuze digemeret ac'hanomp er skol an aod evit pleustriñ ganeomp hag lavaret pezh a zo pezh a oa mat hag pezh a oa fall. Hag war petra e veze barnet ur juri a oa neuze ur juri evit meur, meur a live a oa evit ar Bleun-Brug. Ar Bleun-Brug bihan a veze evit lakaat Bro Lesneven pe, pe Bro Lokournan. Ha da c'houde neuze e veze ar Bleun-Brug bras evit Bro Leon, Bro Gerne n'ouzon ket, Bro Wened oa. Hag neuze d'ar poent-se e veze pedet da zisplegañ neuze ar fablennoù pe ar gontadennoù dirak ar juri hag dirak ar vodadeg-veur da c'houde neuze e Bleun-Brug e oa aozet leurenn barzh ar foennog pe barzh ar park gant leun a bannieloù hein, hag ar prosesion bras e vez displeget neuze tro-se. Hag a-hend-all em eus bet tu ivez da zisplegañ an dra-se barzh an abadennoù Les Couples de la Joie. E pep karter e Gwiseni da nebeutañ. E oa les Coupes de la Joie aozet gant paotred yaouank koshoc'h eget d'ar poent-se, hein, hag em eus bet tu neuze peogwir e oa ret kaout tud gouest da zisplegañ ba, pe da ganañ, e veze neuze displegañ an dra-se, bon, Coupe de la Joie zo chomet a-zad a-c'houde bloavezhioù 60 zo. Mais barzh les Coupes de la Joie e veze traoù e brezhoneg ivez. Ah ben ya, a bep seurt, hein, e galleg hir, hag d'ar poent-se o doa c'hoant ar re yaouank matre cheñch giz ivez, hein, tud a oa a doa c'hoant reneveziñ un tammig, setu je suis, non, j'ai déjà le marchand de bonheur, je n'ai que des choux-fleurs à vendre à donner aux bonnes sœurs. Je suis le, les frères Jacques, voilà, j'appelle ça. Mais plijadur vehe hag e brezhoneg vehe lakaet da gontañ pe da zisplegañ. E frikoioù ivez evel-just e veze pa oa tu, pa oa poent da lakaat ar vugale da gemeret perzh e veze bon, tu da gontañ neuze. Setu. Setu neuze lak lavar bremañ Ah ben, da seul peus abaoe 60 abaoe 50 vloaz. Ya, 50 vloaz just. Non, 60 vloaz, oh là là. Non, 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 60 vloaz, pas vloaz. Ya, ya, 60 vloaz. Moa aout fazia, Ya, eus ya, ya. kavet gwelloc'h la Pegen, pegen gentil out, koulskoude n'on ket ar vaouez, setu. Allez, setu. Evit ar poent ez a mat ganen. Ya, ya. En dañvadig er geot flour, en er wazhig eve dour. Kalz uheloc'h en er prad all, ur bleiz a rea kement-all. Hag e tired ar bleiz kozh, lemm e zent ha moan e gof. Te, emezañ al loenig lous, rous, a ra din evañ dour lous. Lous an dour ne hellan ket, me zo izeloc'h en dour-red. Eo, ouzhpenn bremañ zo bloaz, va zamallet az peus c'hoazh. O tamall bremañ zo bloaz, met ne oan ket ganet c'hoazh. Da vreur neuze, rak me c'hoar, me n'em eus na breur na c'hoar. Neuze ez eo da dud. Ha droug ennañ ar bleiz yud a lamm war an oanig mat hag en drev e-kreiz ar prad. Kañv d'an dañvadig pellgornig, kañv d'an dañvadig mat. Er fazi 'm boa graet pa oan dek vloaz, evit kañv ne oan ket boazet da lenn ar brezhoneg, setu pa oa deuet ar poent din da zeskiñ war an tamm paper a oa bet roet din, ne gomprenen ket kañv. Ha kaer gant va mamm-gozh e pleustre bien er c'hwennad arabez hag penaos 'ta hi ne ne ouie ket ket oa kañv, setu e-barzh an displegadenn enrollet ez eus un tammig fazi. Voilà, setu. Ya, ya.